Майы мӕйы Волгограды уагъд ӕрцӕудзӕн кинофестиваль «Вечный огонь». Радон хатт йӕ хайадисджытӕ суыдзысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Фестивалы сӕйрагдӕр темӕ у Фыдыбӕстӕйон хӕст. Кинофестивалы хайадисджытӕ бацӕттӕ кӕнынц кинонывтӕ сӕ бӕстӕты хӕстон истори ӕмӕ сӕ хъайтарты фӕдыл. Хуссарирыстойнаг киностуди «Аллон-фильм» фестивалы хайад райсыны тыххӕй бавдыста дыууӕ кинофильмы. Сӕ иу фарастӕ иумӕ. Йӕ режиссер у Мамиты Григори. Йӕ сюжетмӕ хаст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ног истори 2000 азы ӕстӕм августы Гуырдзыстон нӕ зӕхмӕ куы рбабырста, уӕд цы хӕстон цаутӕ. Кинонывы ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд карз тох Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау. Хуымӕтӕг лӕппутӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй куыд хъахъхъӕдтой, кӕд сӕ тыхтӕ ӕмхуызон нӕ уыдысты, уӕддӕр. Фильмы сӕрмагонд бынат ахсы Багаты Амиран ӕмӕ йӕ хӕстон къорд. Уыдон архайдтой гуырдзиаг фашисттӕн сӕ фӕндаг горӕтмӕ ӕрӕхгӕныныл. Багаты Амиран ӕмӕ хӕстон ӕмгар Джиоты Азӕмӕт Пантера фӕмард сты знаджы нӕмыгӕй. Ныр уыдонӕн сӕ хъайтардзинады тыххӕй фестивалы базондзысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ алы бӕстӕтӕй. Иннӕ та у Пари со смертью, уый та у Инал Къулиев история, кӕсы уый усозмӕ нӕ хо, фӕлӕ уый дӕр уыди сӕусы аххосӕгтӕм гӕсгӕ уыдис йӕ сорт дӕр ӕмӕ фехӕлди афтӕ куы зӕгъӕм. Мамиты Григорий ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс ис ӕндӕр горӕтты равдисгӕ кинофильмты хсӕн фарастӕ иумӕ ӕмӕ Париса смертью-ӕн дӕр кӕй ӕрцӕудзӕн аккаг нысан. Фӕхуыдтой нӕ, фӕзырдтой нӕм, уымӕ ӕмӕ Джуйрозмӕ уыдыстӕм ӕртӕдзус фестиваль нӕ сарӕзтой, чи сӕттӕ кодтой мӕнӕ юбилейон бонтӕуджысты Фыдыбӕстон хӕстӕн ӕмӕ ӕртиккӕгӕм сӕттӕ кодтой. Размӕджы лучший сценарий рамбылдтам ирон Вандея лучший сценарий райста Бестауты Юля, уымӕ мӕ сценарий сценарист уыди. Сӕвӕм мӕнӕ ныфси ӕмӕ ерын дӕр кӕйдӕр загътон афтид къухӕй не рсӕвдзыстӕм. Фестиваль «Вечный огонь»-ы сӕйрагдӕр нысан у хӕстонты хъайтардзинад ӕвзонг фӕлтӕрӕн равдисын ӕмӕ ахӕм хъайтарты руаджы мах кӕй цӕрӕм сабыр арвы бын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.